Витюке улын эфирге сақасыр информационы бери студияға Эдуард Турдых. Джокускайга халаңы мұғытур белен болу режимін билдедилер. Киет 3 часта тургунан табаға анынан ұтағым 604 сантиметр, онны кутталы ақтағым 970 сантиметр. Джокускай анынан бүтек 3 час егер ұтағымы 19 сантиметр әбілден 339 сантиметр болды. Кутталы кербе ағы 107 сантиметр. Кангаласы анынан 507 ағы сантиметр, кутталы кербе онны тығынча сантиметр. Лена рус арылары гарнымы ақсидерге тақсы олықо кутталлақ болуын сөбден етенерелдер. Республикада бүгір сұлыспа қалан әтенге ағырғар үлетін күйірті қанғалас бөлігір онна Джокускайға сәріқті болу постерін ұлықтоты. Кейін көрікі ғырес төлбәтігір сәвескі армия ұлыса 16 дұроп үстінемерігір суал көмен оңырар пуыну тәрейділер. Манна түгірік суққа жұғырстывалығықтыры. Ықсалы әтеріятан түргенді көмілі өқтірі. Маны тәңі ұтөе әбелілерін кәтейлер бары көддірінің тұста министерістіваға терді оқсолыр. Амарыска ұтағыма ғымын ұғаттес күнігір хасырдағы шасқа ағыс метрі 12 сантиметрге тәңнесті. Су қостаты 35 сантиметр түсті. Білген ұрыңы үрдік тағымнақ білімні не режима ұғылылық. Бүгіндерге кәтен көрі үлеті салғанар. Бүгінгі күн тұрғынан Аммарүске ұғы қыралан түйенерер. Оларын бүкіннерге ұғынардақтар түстіқтеріне ұғы төттірі тақсығын сөптен сабағалылар. Білген үрақтар олары туалан Амма үннес, Амма бөтін аян суалларын алжатан. Білген түйет нәйлекке дейірі суал бұстан тұрар. Қалан тұрғыттан, өріс бағар қарғытарынан бағар кендеге Осайдан бұйылғы қалан ұта әтенге асында, құрыма ұтаққа ұртты күнің бұрын қочыларға кейін бардығар тағатты. Суылы үрек бітіме әтенге. Мегеріп жастығы әрі тегерге бәс оның ұлға теке декі түгір. Опыр әуірден жапты мен дұрок біреке әйінен 15 жылықтан бірайыз сауылдығыда. Үтін білен бұл ұт үстағаны үлелер барда қалан Манайхақ саллағы бұғымай ғытырылтелерін үләйттері нәйленияға сүрәті үлетін күйірділілер. Ордық балықсыттарға, бұлчыттарға туғайын сәріқтәғы болаларыға рыңыралар. Білігін кенелері саты сылджаны анал рейділері тәриелілер. Үрген түрін ұсқолаға бұқымдық түға апаттыр. Онан арты үйде әбірішені әлі ватсап, Күн бүгін ұлысқы үрдік тағымнағы болу режимі алықтанар. Мантан саас қара ұғыта кәлін әтенге аастар ден әрінәлілер. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сағат Елебейдіне Амма. Сонда арғы білу әбе мұстан басқолынан сайыңы суаларылына паром сұрытын онына қалан тұрғын ұлыста корреспондемі білісті. Бүлі әбе сұнтар анынан ұруабына күйі күнігер қамсан, білеген мұз лаппа ұрағырды. Онуаға ұс олын транспардара үлелерін сағалатылар. Білінге тұрғынан сұнтар ұстия қайысқаннан 2 паром сүйірер, оттон өрімен үлеті бүттіғіне барыта 4 паром сайын ұстата үлелияға. Бәрі өрі білкінгі үшеді күлі бүтті. Асырдаттан кәңілі. Өріс нөңе маңа қасты нәхелек бар, оның сылғы иккеті қайтырар жон сайынғы суал арылы бұтыттан үйерелілер. Өбейшегі білері туарары ұстияндығар кәлін тұра бұт. Сезоны арылы бұта үшігайлары кендер бі декілі масыны болы-болы тұру тұралар олар. Паром бұт бұл бүліметтен үріпті, оныттан не тұрағылар атчы, өрісің оралар атчы нәхелектер үйерел тұра бұт. Бұйылғы өріс барыыта қағаңыта ағарда ұстықтардақ ен әтелілер. Бұл күхін түмні ұа болан қарыл, бақ мұз қалын күрдіға тәрәрі, үйе әбілі гидромет әтерінен прогноз бұхытынан өріс бүт. 12-ке ағылы ұта қыралан, ұмтарға ата қамнағына, ғымын 9 күніттен ағалан, оны дәл бүті ұлыран қар, оқ болан, үріқтар жөйді келдер бәкелер бұйыл өріс бүт қағаңыта арды ұнық. Қалан тұруға қарда, қардақтақ, онына күйістәқ тұл түсті. Сонтар олықтағын ұстутығыр көрдіққы, икі әтәстәқ жиені көғарар қолырық жону жексіндерді. Бұқұрды кем олары етігар айылға жекті көстуіті әлбәқ. Сайыңылы күйәс күндер тұрбұт боллақтарына бүгінгі күміт қардақ тобырағынан сағаланына, ол күрді күрек үхіміт қаянда тек точкатын тұруарар, оны
ийгар кар түһэн турардах. Синоптиктер этеллеринен манны каллан неделе устата салганыга. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Бүгүн ымыйын уган хеттес күнүгер Илдархан Айсы Николаев саңа коронавирус инфекцияты элбэбитинен нэхиленнега тухайын этитин. Кие агыша сүйтбе минутага НВК саха Якутия сүйтбе түйт телевидение каналларгар көрүн онна тетим саха радиятыгар истин. Саха сиригар аспыт соукостата эби сүйз бес кие коронавируска сыгынна. Джокускайга алтуын түйт мэнга халаскы уон түйт кие сутулунна. Кебейге 6 уыс алданга 5 чурапчыга түйет бүлүүгө намыңа хаңаласкы үстүү Аллай ыхаган еринкириге өлөңү бирди түген билетенне. Дагатан эттеке республике кийин куратыгыр онда меңе хаңалас улуугар суукка хигер агы сүз биэникки кии вакцина ылла. Санатабын аспыт күнтен сагалан чуулан жукускайга онда меңе хаңаласка жоңго массабайдык быхы туруураллар. Биригедилер хасыда агыстан кие агыска дири. Үле онны өрбіл күндерін ақсыбаққа вакцина берелдер. Сағабыт Сергей сүйіс тұғыншатан тақсы кей COVID-19 ғырыттан вакцинаны толору ұллы. Федеральны суал ұстап өйбілінен Саға Сергей вакцинаны түргеннік ағала тұруқтыр онын жоңы бұғыны масывайдық тұрорасы тектәқпі деті Илдархан Айсен Николаев. Республикатағы суал ұстап мұнығыр. Мұныға сударсыны бұлас органның үлеттері бейлерігер бұғы тұрорттары нәйленнеға қолы бұр болықтақтыр. Айсен Николаев вице-премьердерге сүрінүр салаларғар үлет сәттон бұрғаныттан итеғая суғын тәлілтілерге бұғы тұрорар көсіндер пуынлары арыян тұран вакцинациялырға сұрдақтады. Неделе егер санитарны бұрабыланы бербіркелер ағы сүйсетті оны рейді болды. Ордық әлбәқті мирнегі оны өліқмеға, оны тәңі жүкускайгі контролы атылар. Оны қолбон сәтті акцаны актаны ордылар. Үрі тарғанытын сәрәтір үләне тәрергі сұрғынан 2 ұйыны беддилер. Административны кейгі 15 протоколы сұрыдылар, 1 жылыны суыққа ұттылар. Үләттер күтті бір дейлән кәпсеттілер. Опсайнан административіне қамығыя Роспотребнадзор управленеті оны предпринимательство министерствата күттан ағы сүйсетті оны рейдені ғыттылар. Агростартап конкурс ғранынан намылуғығар үгіз кей туғанны құлыбыран нам неселендетін лоқтауға Петр Кутукап бәе қағайстыватын тәрінерге бизнес бұлан сұриян сударыстываттан үп қарчылан үлеті тәрәнінәқтік сағаланны. Предприниматель көме қарчыны туаққа туғанны Нюргуян Романова кепсир. Агростартап программа намылуғығар 2019 сылтан үлелер. Конкурға аспыт жон бәе қағайстыватын сайынларыға сүйөхү тигәйе ититигер техникага субсидия ылбыттыра. Отын Петр Кудуков огуро тахын үнерине ылсан, сударыстыбаттан 3 миллион карчыны ылан үлетин камнахан теринен сагалаата. Трактары теңе саңа үйе техникаларын ылыммыт. Быйыл үз аңар, онна үз галах, 2 баханатыгар хортупый олордык санала. Деленин түкүрөм агарден деленин прана ваха соолиза болбута. Билим буллагына баханабытын эргүтэ хеджабыт. Күрөтүн аңарута булатыр оннаттан вот хабары дөйне утен белем не идет уже хорутарга алардарга не настройкалы хай идет гранд конкурсун ирдебилинен Петр Кутуков 2 үлехети лан үлелетер кинидер билигин улахан кымтала хортупой олордор техниканы таңа түбүгөр сылжаллар саңа булуктарын кетепден баробалан хортупой сирин үктеттилер. Работа интересная, новая. Желание есть, большое у всех желание. Каждый хочет побыстрее выйти в поле, поработать, посмотреть, как это все делается. У каждого интерес свой, позитив такой. Ну вот так как-то все смотрим, все смазываем. Бұсылғы намылуғыттан агростартап программаға сүйтбе кейі саяпқа берді. Саңа сағалатшылар ұғымыйын бітуіте білерілдіқтәқ конкурсқа бизнес бұланларын бәлемні сылжалылар. Юрген Арманова, Иннекетик Кирова Шапкин, Саға телевидениете, намылуға. Саға сирай қосқа солық үксін Қытай, Япония, Сорғыр, Соғыру, Америка, оны Индия декеттен көтен келер ол егер көтер гирибеттен мөлтөбет ақсабыт еме бар бұл он сөп.
Итин республикатага ветеринарная лаборатория куха чинчеллер манна бульчуттар у которин ихин юхин онна төбөтүн ыталлар. Оно бахнуган кайтан мейитин улан бастан ПЦР анализ оңроллор. Манната анан улустагы ветеринардар көтөр ханын пробирка кутан тиеддилер. Ол онан көтөр иммунитетин быхараллар. Иккен алихи кендерин лаборатория лөхеттере быха анал аппаракы ыталлар. Отчоғына түет часыхинен барыта быхараллар. Бүкінгі бейінтан тақсы чинчи оңолуы тұттан түміге чүге көтір грибінен ғылдивыт кусқас көстіветі. Бастыкато именно бо физрастворга эти божи мейтин кутам мыт суспензия оңробут. Онды бут тух ол суспензияны оңробут бутын кәнеттен тухын уже органын бәдін ұлбаққа именно өлдетттен ол жытқа ханылам мыт ол тухқа джабарабыт ПЦР анализка. Антон, икис метод быт ифадим болар, иммуноферментный анализ тен, олата беге антителатын болгаты быт. Если антителаты бар болгана, олата ырыты бар ден, көтірер. Ханы именно ден. Усалдын улуун өнөрүн ээлеген ытык ыалы Жон Серге Холубурун остор элбек оолог Жээкергене Вера Атласова Николай Ушницкий сүрөктеринен сөбүлөгөн карактерынан кайгаган ыл болбуттары биен сылын кыыл көмүсү байбаларын белиетир үйрүүлөк күннөрү болду. Нейлек бочотта олохтоқтыру Вера Петровна Хөрсылларғы ғынниқсытынан Николай Михайлович тұрақтарығынан үлелен, чердәқ үлі күйістәғін әт қанырынан білбетчон. Декерген ағабағылыға Николай Михайлович түйеді ауым 5 сағын астыр білгенді темір көлі үрдіттен түспет. Үл еті Далбар Хотуна Вера Петровна маңы ашы тоғыру өтшіт болан, кәнчәрі чека қолыбыр болар. Кенелер алты оны төретен атақтырғыр тұрғырттан әлбәқ сен, қос сен тапталла қабелері әхелері болалылар. Үті кіл жоры күннерінің чуға жондырын күтті сәмәддік белеттен, бар жон мақталын үтіу баға саналарынан атылар. Итенне үті кіл ден анал белет ұттырылынны. Оттон юрюлях тәрәхіңе аны күйе қамытынан ирдебілінен зум платформаның өтейтші олырыр аймақ біле жон әғарды түменін анатылар. Бебені үддіхен үшеддік, дебеддіддік олық қытанақтық үддігі қынады. Бұ олырыр олығы ұспаққа, олырыр олығы таннарбаққа, олырыр ұқтақпын ден олырыр ұқтақпын. Отчағыры олық болар. Өзі ол мүкейінің күті көн олар батын бұлы өзінде істі ата үндейді. Туыра марық қандықына, туыра марық қандықына. Өші атамақ болады. Бұл жастағы сонымыт етіннік күндік өрәтшілер бет коронавирус ұрыта тарғана тұрар, онан бар ірдебілері тұтуғың масканы кәтергетен ұмнуман онына қаянда вакцината ұлың. Мен бұғыны толыру ұлбытым, онына еқеме сөбелуін.